Hambai sini guiding traditional TV channel naitong naidong no nongni busango tau sini Kokborok Baptist Association ni leadership training go phai manja phaika sini khoroksa sikla bo bini bumung tei bomotha tei sikla rokni kuno songjak ba leader rogo samung tangthani rogo tot tong bo bini sinimung kisari nai obni lo pandao phaioi botomo benefiting kha ba labung kha tai sikla rokni tau phainai sikla rokni thani botom message tum nam chung bo chuno saikhnari nai Hambai pola na chini guiding channel guiding traditional TV channel no tini ora no kisa jora kisa tini experience no kisa sai khanari na baga no jora dima bagai inke pola na ani chimu riwa no anbum ke Samuel Debbarma inke angke LTS Mothani LTS Baptist Church ni tini ora salu ni bagai leadership training go tini phaimanga gete ang ani chimu gete ang LTS Mothani Bo khoroksa treasurer gete Kokborok Baptist sikla bosong bo khoroksa executive committee wang khobjak ge jetu leader ungoi tini leadership training go abato finance nango ge phia bang mian chimi ang manjang maya miawo kisa sori hamya ni bagai ang phia go bokhorok sawai tomo bagai mia phaimalia ge tini phai bungo phai manja bhaga tini leadership program ge tini oro mia ni to asu sung ngondia ang khanalia phia batini je manjang mani class rok belai na abo kaham ge mia manja khangke te bacha khamo na bukha bisingo chongo ge phia ba manjang malia belai no apsos ge tini manja kha ge tini oro surung tani ro belai no chini sar rong ni thani chini kebiani pastor song ni thani chung surung mong kha oro bahike khorokcha leader rong na thanga ge tam bin quality nang tam characteristic nang rok chung abo belai no chung khana kaham ke ge abo no chung oro no khorokcha leader na thanga ke je inko all training joto jagano nango leader sung thani ho eba ke teacher sung thani phano thung samung tang thani phano chung training manmani alada te haino chung samung khaimani abo alada chung training manoi chung tekisa jodi chung training ma dok manoi chung workshop rok jodi khayoi bahiket gonani samung deal khainani bebak mothani situation rogo problem rogo haipru rogo je hamies ni face hatani hamies sitra rok haipru rogo mothawo bahike amna face khainani abo chung leadership saluni leadership training ni chung tini kaham kone surumangkha ambagoi ang tini leadership training go phai belaina tongthogo ge buskang salo ang kha khayo chung tebo tikhe kebi Kokborok Baptist Association by organize khaijak leadership training chung buskang salo Kokborok Baptist Association hote chung tebo kaham surumung mano no hinai ke te phurmung ro chung mano hinai chung jara leaders hinjang nai rok mothon leaders eba ke 11 hinjang nai chung khatungo